Assalamualaikum teman-teman. Jadi di video kali ini aku mau membuat slime dari 3 bahan dan 2 alat. Bahan-bahannya ada di rumah kita kok. Yang pertama itu ada bedak. Tuh. Yang kedua tuh ada Pepsodent tuh. Dan ketiga itu ada sampo. Terserah samponya itu apa. Dan alat-alatnya itu wadah dan sendok. Jadi langsung aja ke videonya. Bahan-bahannya ini udah tersedia ya teman-teman. Jadi langsung aja. Aku buka ininya dulu ya, samponya. Ini udah kebuka teman-teman. Jadi langsung aja kita tuangkan ya. Kayaknya sih semuanya. Ini aku taruh semuanya ya teman-teman. Dan ini udah tuh. Dan kita tambahin Pepsodentnya tuh dikit. Tuh udah. Kita aduk. Oke. Nih aduk gitu terus. Tuh. Kayaknya samponya kurang, jadi aku tambahin lagi. Karena masih ada yang di sebelahnya, tinggal separuh. Dan aku juga tambahin Pepsodentnya guys. Ini kita aduk terus. Ini kita aduk terus ya teman-teman. Tuh. Ini diaduk dan kita kayak tambahin Pepsodentnya dikit lagi. Dan ini tuh kalau ditambahan Pepsodent tuh agak menggumpal gitu. Tuh. Tuh kayaknya sih Pepsodentnya kurang. Aku tambahin lagi dikit. Susah. Kayaknya sih tinggal dikit ya Pepsodentku. Nih aku aduk lagi. Dan yang terakhir tuh kita tambahin bedak. Enggak banyak sih. Tuh. Tuh pakai. Ih, bagus guys. Kalian tambahin aja. Tuh. Nah, ini itu diaduk terus ya guys. Tuh, ini tuh udah mengumpal gitu. Tambahin bedak dan diaduk-aduk. Dan ini tuh udah jadi tuh. Kayaknya nih kurang bedak, jadi aku tambahin bedak. Ini tuh udah jadi, tapi ini tuh kurang diaduk, jadinya kayak gini. Jadi kalian aduk terus, nanti jadi dong. Bye bye.